Engkana ko dena Puang Allah Ta'ala makkeda macaweni, appangujuni, macaweni pole. Na depa to mappanguju, we, engkani pengumuman makkeda macaweni jokka kappalae. Macaweni jokka otoe. Na de tappanguju, sisenneng ka kappala engkani otoe. Kada we, nappa ka melo dio yai. Nappa ka melo, ai dena, labani tauwe. Jokka manenni tauwe. Iye. Artinya adalah idi manengngi Allah memberikan waktu sebanyak-banyaknya, waktu sebaik-baiknya untuk melakukan kebaikan persiapan. Makanya persiapkan mulai sekarang ini. Jangan biarkan kesempatan lewat begitu saja. Engka tu pasanna torolota. Makkeda pasanna tomatoatta, kalaki. Aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail, alladzina idza asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nafsin dzaiqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Faman zuhziha 'anin nari wa udkhilal jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Sadaqallahul azim. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Al mautu babun wa kullun nasi dakhiluhu." Hadirin dan hadirat jamaah takziah yang dimuliakan Allah, lebih khusus kepada seluruh keluarga yang berduka. Ri lalenna wenniewe pada engkaki maddeppungeng makkatudang-tudangeng ri lalenna onroangnge sehubungan alissungenna ri pammasena Puangnge. Iyanaritu keluarga kita, orang tua kita, alena almarhum Baharuddin Billante. Tennapodo addeppu-deppungetta ri lalenna onroangnge engke mancaji takziah, engke mancaji paddaga-raga kepada seluruh keluarga yang ditinggalkan. Aga saba'na? Sininna paccobana Puang Allah Ta'ala. Iya engke naccobang okko atanna, inilah musibah kematian yang paling berat natarima tauwe. Iyenae musibah kematian ini kaminang matane natarima rupa tauwe. Aga saba'na? Narekko mateni seddie tau, dena gaga laleng siwada-wadaki. Narekko mateni lakkaitta, dena tu gaga laleng siwollong-polloki. Narekko mate anakta, dena gaga laleng sipabbicara-bicaraki. Dena gaga laleng untuk mewaki berkomunikasi. Makanya narekko mate silessuretta, mate beneta, mate lakkaitta, mate ambo'ta, dan seterusnya, pasti kita bersedih. Masara ininnawa maneng tauwe. Makanya engka yaseng takziah. Yasengnge takziah loki okoro raga-ragai. Deto gaga pegau to tudang-tudang mo bawang. Iye. Itu narekko engka tau mate, deto gaga pegau idi. Lo maseddokkaki tudang-tudang koro. Justru karena kita hadir di situ duduk, weddingngi mancaji paddaga-raga, pabbura kepada keluarga yang ditinggalkan itu. Jamaah takziah yang dimuliakan Allah. Sebenarnya malam ini alena Pak Ustaz yang dijadwalkan untuk malam ini, pas mau maghrib ada teleponnya Pak Ustaz, tabe, engka alanganku cedde, tidak bisa hadir. Ya, istrinya beliau tuh sakit. Jadi, makkeda tasselleka lo pau. Engka mo tu naseng nomoro'na. Iya. Langsung saya mengatakan, "Siap, Ustaz." Iya, karena saya juga biasa begitu. Kalau saya juga berhalangan, langsung boleh juga saya sampaikan. Ya, boleh juga selalu mengatakan siap. Ya. Jadi wala makkedaka siap, Ustaz. Ya. Nanti dalam perjalanannya tadi makkedaka tega pisiro yaseng pau. Ya, saya ragu-ragu tadi. Jadi tadi saya sampaikan itu, ka tegiro yaseng pau, Ustaz, kada macawe seddi pikkabata itu kayak gitu. Ya. Jadi utelepongi Pak Kamarudin ko pikkabata. Kada ka tegi monro pau ko pikkabata. Kada, oh, tania ko pikkabata, Ustaz. Okko tu lalengngi lo Pare-Pare. Baru saya ingat, oh, ternyata baru-baru. Nappi wengerang, kadeka, oh, baru-baru yang kemarin itu. Ya, nappi wengerang, kadeka, oh, poliki pale kuro pauro, serena benni. Tadi itu baru lo share ni ero gagero, ternyata betul saya di anu pau yang kemarin. Itulah kronologinya, sehingga malam ini alena Al Ustaz tidak bisa hadir malam ini karena beliau, ya, menjaga istrinya. Ya, mudah-mudahan tidak mengurangi untuk malam ini. Bapak dan Ibu sekalian, bahwa alena almarhum ini itu adalah yang sudah meninggal ini, palloyolota asenna, itu sudah mati. Iya. Yasengnge mati, iyanaritu menuju alam tempat istirahat. Ya. Jadi mati menuju alam tempat istirahat. Aga yaseng istirahat? Pajani. Yaseng istirahat mappesa-pesa tauwe. Narekko pura makkaloa naluru istirahat, pajani majjama. Jadi istirahat di alam barzakh itu adalah untuk sarekkoammengngi ro karesona wettunna ko lino, weddinni nanyameng-nyamengi. Sambil menunggu waktu akhir, waktu kiamat itu. Ya. Jadi ilalenna kuburu'e istirahat tauwe. Istirahat tauwe manyameng-nyameng okkoro. Ri sesena tau pura makkareso okko lino ye. Jadi nigi-nigi to pura makkareso ko lino ye, purani napersiapkan alena, maka nanti di alam barzah itu akan menikmati amalnya. Makanya maladdeki porongenrongeng, mamminasaki di manengnge, sarekkoammengngi matu narekko to mate manyameng-nyamengngi koro. Aga sabana? Narekko manyameng-nyamengngi na kuburu, mettaki manyameng-nyameng. Aga sabana? Narekko 2000 pi to kame'na lino, berarti 2000 ki to manyameng-nyameng na kuburu'e. Sebaliknya, narekko masessaki na kuburu'e, narekko 5000 pi to kame'na lino, 5000 tahun lagi baru kiamat, maka 5000 ki to manrasa-rasa na kuburu'e. Mancaji masalah adalah, ye kuokko lino ye manrasa-rasaki, de tu tu gaga to manrasa-rasa puppu esso. Ya. Narekko engka to terri ku elei, biasa tu narekko rawengi macawa-cawa. Ya. Narekko cawa-cawaki ko rawengi, wedding jaji baja terri siki. Artinya kalau dunia ini wedding muki, ya, wedding muki siselle-selle ro manyameng ero. Ya, de to gaga to tatterri, terri sipu, mappammula le terri lettu raweng terri. De to gaga mappammula le macawa, matteru mappammula lettu araweng de nakana maja macawa. Narekko engka to mappammula le macawa lettu araweng taddenno isinna itu. Iya, artinya ero gagero de gaga to makkaro. Ya, kecuali mungkin orang gila. Iya. Ilalenna kuburu'e, narekko nacallaki malaika ikoro, malaika Mungkar Nakir, de gaga wedding yonro mello tulung. Iko ko lino i, narekko nacallaki tau weddikki gora. Mello tulung ko bali bolata, mello tulung ko tauwe. Ye. Ko kuburu tega ke mello tulung. Ye. Pada nalena nabaca onnang alena kori kita. Ya. Makkeda ilalenna tu kuburu'e, narekko ricallani tauwe koro kuburu'e, magani gorani mabbettalangi tauwe. Agani lau, e Puang parji'na, palesuka pemeng okko lino. Palesuka kongo pemeng koro pauro. Aga melo napegau? Na'mal sholihan, meloka lisu makkamala madeceng. Inna muqinun, mateppe'na Puang. Jadi di maneng ki hadirin. Ternyata di dalam alam barzah itu banyak orang menyesal. Bahkan makkeda Pangulutta Ali karramallahu wajhah, "Al-qabru bahru nadama." Itu kuburu'e tasi'na sesse kalewe. Degaga to tenna massesse kale maneng tau narekko tamai kuburu'e. Engkami tau liwe sesse kalena. Magi na liwe sesse kalena? Wettunna tokko lino ye, wettunna tokko lino de nengka engka kesempatanna nakorbankan alena untuk beribadah. Inaro matu masesse kale ro. Iye. Itosi to pure okko lino pergunakan kesempatanna, masesse kale mato, tapi de to namaladde sesse kalena. Iye, yang jelas massesse kale maneng tauwe. Iye. Jadi engka perumpamaan ro biasa nabberang gurutta ro. Makkeda engka eppa tau. Iye. Iyero eppa tau itu nasalai kamponna. Biasa kitu idi. Iko pure matu libur tolo jokka-jokka. Iya. Aga je senna to jokka-jokka makkaro? Lo rekreasi. Iya, rekreasi. Itu si eppa tau ye pura si janci. Makkeda tolo kuro elle bulue. Ya, tello kuro jokkaro, jokkaro elle bulue. Iye eppa tauwe, nasaleni kamponna, nasaleni Poi, nasaleni Penrang, lo kuro elle bulue jokka-jokka. Lettu okko elle bulue, we, magi nantangka tappa pole bosi rajae. Iya. Wettunna bosi, pole bosi rajae, makkalereangngi. Makkalereangngi sappa onrong, onrong accinongeng. Gangkana engkana goro batu naruntu. Tamani kuro maccinoro. Wah, engkana makanja. Dena nabosingi koe. Pas tama maneng koro, appai tauwe, we, magi na tappa marutto ro bulue ro. Marutto bulue ko riolo ro, yolona ro babanna ro gue ro. Gangkana dena gaga laleng messu. Toinnaja na iye. Petta kape, toli makkapese manenni iye eppa tauwe. Minnajani iye dena gaga laleng messu iye. Sukamoro makkapese'na, makkapese'na. Ternyata ire lalenna nonroi maccino, maka loang. Maloang ku laleng ro. Weh, maloang je pale lalengnge. Jokkani si jokka-jokkani. Sukamoro jokkana teppa engka sadda nengkalinga. Ya, engka sadda nengkalinga. Iyero sadda nengkalinga ro, nengkalinga maneng eppa tauwe. Aga sadda nengkalinga? Makkeda ro sadda nengkalinga, "Pulung manekko batu." Ye, "Pulung manekko batu." Makkeda ero siddiro, "Engkaga sadda mengkalinga?" Makkeda, "Engka." Nalorengngi pulu batu. Jaji ero siddiro wae, naludunni kasi lipa'na, naludu wajajunna. Nakapesani, yesi engka batu naruntu, yesi nagondeng, yesi engka batu naruntu, yesi nagondeng. Itu sire siddiro kada wae de nulle bawa mega. Ya, iyana ya kantokku lo pennoi e. Jadi enneng kantonna napennoi. Iya, penno maneng kantonna iye. Itu siro nomoro tellu ero, kada aja na iya lo tete-tetenni. Iya. Na tete-tetenni siddi batu. Aduh le, mala sari iye. Itu ro siddi kada i, de iya ulle mala, mala batu. Petta kape iye. To masessa je e. Iye makkekkewe, babammi melo sappa, tania batu. Iye, adanna iye, ero siddiro. Sukamoro jokkana, jokkana we, magi nateppa engka macahaya. Engka cahaya nita. Kudi engka niro cahaya ro. Makkaleranni to eppa tauwe. Makkaleranni okkoro cahaya ro, engka mataja nita ro, masiang. Isanna ka masiang, we, lalenna messu. Lalenna messu, makkaleranna messu. Messu namo iye eppa tauwe, magi namaruttu pemeng iye. Maruttu pemeng ro onangnge. Gangkana tallape. Tallape manenni pemeng. Aga nakajajiang, poso manenni nasaba pole lari. Posoni, puruni. Ya. Jokkani kuro tapposo-poso tudang. Wettunna tudang, iyonna sedde batue naga sennae, natetengnge, nabukkai. Wih, taniaji batu pale. Tania batu biasa. Ternyata ulaweng. Ulaweng ero, tania batu, batu biasa. Ulaweng. Ero enneng ero kantonna naro, nabukka toni. Weh, ulaweng maneng ji pale. Ulaweng maneng isanengnge. Makkedani ye, wae bennengnge wisseng makkeda ulaweng maneng. Lao luluttonna wajajukku iyaro. Iyonnaro nagondengnge ro. Naludungnge Naludungnge lipa'na, makkeda bennengnge iya, lao wisseng makkeda ulawengnge, lao ludung maneng pakeakku, pokokna lao penno mopi. Yero naro degaga ro nabawa, nabungkilani alena. Nasessani alena. Makkeda maga baniha. De manalo tete-tete siddi nawa tunaro. Ye, padi ko tong kamu siddi. Ya de sisa gaga je. De gaga nabawa. Yenaro nabuccilani alena ro, baleccuani alena, liwani sessa kalena. Empat orang ini adalah perumpamaan kita semua. Bahwa degaga to tena massesse kale maneng matu tau narekko mateni. Nasesse maneng alena ye? Ye. Ye. Tapi liwa pasesse kalena, yero degaga. Yero ciddi ero nasesse to alena. Yero ennengnge kantong nasesse to alena. Namoi mega ennengnge nabawa, nasesse to alena. Ye. Jamaah yang dimuliakan Allah, semuanya kita akan menyesal. Tapi tennapodo asesse kaleta deto naliwe-liwe padonna yoro gagai. Iya. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah, makanya kesempatan luar biasa nawerengngi Puang Allah Ta'ala ko lino. Aja lalo tapassia-sia. Apalagi sekarang ini kita masuk pada Ashhurul Hurum. Itu makkekkewe tamani bulan-bulan mulia. Uleng-uleng malebbi makkekkewe. Ye. Yasengnge bulan mulia, empat bulan yang mulia. Niga makkeda mulia? Alena Puang Allah Ta'ala. Makkeda Puang Allah Ta'ala, wettunna kupancaji langi sibawa tanae, 12 uleng. Ye. Isna asyara syahra fi kitabillahi yauma khalaqas samawati wal ard. 12 uleng wettunna kupancaji lino lolo lise. Di antara 12 bulan ini, kata Allah, minha arba'atun hurum. Engka eppa bulan mulia. Tiga riaseng eppa bulan mulia. Nomoro seddi Zulkaidah. Iyana makkekkuwe. Ya, malam ini kalau tidak salah sudah malam yang ke-23 ompona ulengnge. Agapi selanjutnya, iyanaritu Zulhijjah. Yang ketiga Muharram. Yang keempat bulan Rajab. Jadi eppa bulan ye, yena yasengnge bulan yang dimuliakan oleh Allah. Agi-agi amala madeceng ipegau ye makkekkewe, itu nilainya luar biasa. Luar biasa nilaina ro. Magai alena Puang Allah Ta'ala sendiri makkeda bulan mulia. Nasaba itu gaga itu narekko to makkamala, engka yaseng onroang mulia, engka to wettu mulia, ada juga orang mulia. Narekko makkekkewe namanya waktu yang mulia. Engka to tu onrong yang mulia. Contohnya masjid. Ya, silengeng tu namo mabbere jamaki okko bolata, de to tu napada narekko mabbere jamaki okko masiji. De napada. Magi masjid itu adalah tempat yang mulia. Niga makkeda mulia? Alena Puang Allah Ta'ala. Makkeda Puang Allah Ta'ala, okko lebo'na tanae, engka tu bolaku okko lebo'na tanae. Ye. Tiga iro adalah masjid. Masjid itu adalah buyuti fil ardi. Iyanatu bolaku okko lebo'na tanae naseng Puang Allah Ta'ala. Itu disebutkan di dalam hadis qudsi. Makanya narekko to mabbere jama okko masiji itu luar biasa, Pak. Apalagi dalam waktu yang mulia. Jadi tempat yang mulia, waktu yang mulia. Jadi tabe di mana ki hadir. Jangan lewatkan kesempatan sekarang ini dalam bulan, empat bulan ini, masuk bulan Zulkaidah ini, tapakanjaki lalo bateta makkasiang. Terutama sempajatta, sempajang perlutta, sempajang sunnatta. Apalagi matu ye, narekko tama di bulan Zulhijjah, mappamula tanggala 1 sampai tanggal 9, makanja narekko to mappuasa matu kuro. Puncaknya nanti tanggal 8 hari Tarwiyah, tanggal 9 hari Arafah. Makanja matu mappuasaki kuro. Narekko de tasempa tanggal 1 sampai tanggal 7, sibole-boleta tanggal 8 mappuasaki, tanggal 9. Depa kasi ulle tanggal 8, tanggal 9. Hanya satu kali satu tahun. Sisemmi sitaung ero gagero. Makanya di maneng ki hadir, jangan sia-siakan kesempatan yang mulia ini, tempat yang mulia, bulan yang mulia. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. Oleh karenanya, narekko megamo modala'ta ye, insya Allah manyameng-nyamengngi matu ilalenna kuburu'e. Ye, tapakanjaki. Itu kuburu e de nakana paja mappaseng. Memberikan pesan kepada kita yang masih hidup. Makkeda kuburu e, "Ana baitul wahdah." Iyatu kuburu itu onrong ale-alekui. Onrong ale-alena tauwe, de gaga naduang. Ale-alena mi tauwe. Makkeda kuburu e, nasaba onrong ale-ale, sappaki sahaba okko lino. Tapi di manengngi, narekko ko lino e nengka mo sahabatta tuwai, manyameng-nyameng seddi pappeneddingnge. Magi de tolo mengkalinga ceramah takziah, kada de gaga sahabat iye basibawa. Magi de tolo idi koro papa bottingnge, kada de gaga we sibawa. Jadi itu biasa tahu itu, biasa tidak datang ke satu tempat karena tidak ada sahabatnya. Makanya nanti di dalam barzakh itu, nelorengngi kubur, bawa sahabat. Tiga noro sahabat okko lino ye. Ternyata sahabat di dunia ini adalah selalu membaca Al-Quran. Jaji nigi-nigi tokko lino napuji mangaji, iyanatu matu sahabatta ino kuburu e. Makanya rajiki mangaji. Pasanna tu gurutta, jangan kurang dalam sehari semalam membaca Al-Quran sebanyak 100 ayat. Aja nakurang 100 ayat tabaca dalam sehari semalam 24 jam. Jadi, dalam bukunya itu Hasbi As-Siddiq, dia memberikan pesan. Narekko yero tellue surah tabaca, insya Allah naliwenni 100 ayat. Aga yero? Nomoro seddi surah, surah Yasin. Yang kedua surah Al-Waqiah. Yang ketiga surah Al-Mulk. Yeku yena tabaca lebbini 200 ayat. Gangkanna beliau memberikan pesan dalam bukunya ini, Hasbi As-Siddiq, bahwa dalam setiap malam jangan lewatkan baca tiga surah ini. Ye. Iku maga dibaca, sembarang mo wettunna. Ya, makanya narekko pura mangaribi atau mangaji-ngaji. Iya. Ternyata narekko pura mangaribi, narekko tellu aya ye, pas pura maneng ibaca ye, tama mangaribi. Iya. Tama issa. Jadi narekko pura mangaribi to mangaji, surah Yasin tabaca, nappa lette surah Al-Waqiah, nappa lette siki surah Tabaraka ini, surah Al-Mulk, insyaallah genne iyaro ibaca ro. Ye. Jadi, ina tu passabarna nappaseng-pasengi, makkeda antara maghrib dengan isya, jangan sia-siakan kesempatan di situ. Aja gaga yolo tapegau'i wettu ero, kecuali beribadah. Nasaba matu narekko purani issa tu, ai marejji-rejjini. Tegani melo matinro, pada makkekkewe engka carata ye. Bettuanna biasa narekko pura issa tu marejji-rejjini mangaji. Ya. Ya pun narekko pura mangaribi manyameng-nyameng metto kuro mangaji ro. Di samping menunggu-nunggu isa. Iye. Nasaba engka to tau antara maghrib sibawa matinro tosi. Magi nakke di leu-leu kada ya, toli leu-leu pacadang. Leu pacadang mato aja saya, idi kumai, idi kumai. Yasengnge leu pacadang, leu de nakkatte matinro. Biasa mi leu pacadang tauwe natterru matinro. Iya. Padahal engka tu wettu de nawedding matinro tauwe. Aja lalo to matinro yero wettu ero. Tidak boleh. Yeku magai. Nomoro seddi, subuh lettu tarenre matanna sipasorong pessi. Jadi kira-kira sekarang itu ya sekitar 6.30. Jadi mappamula subuh lettu tette-tette 7 aja lalo gaga matinro. Aga sabana? Nigi-nigi to matinro wettiro mappammanareng akasiasingeng. Dena wedding matinro tauwe kuro. Maja metti rita narekko matinro te kuro. Ya, maja rita. Pada tau kuttue. Iya. Iya. Wettunna na tau engka manenni tau lo makkalowangnge, engkani pappasae lo pasae mele, engkani paggurue lo pagguru, engkani, wih, matinro mopi alena. Iya. Sisenna paseddingnge de gaga, to mamali-malinna. Iya. Narekko engka to makkaro, iya, padangkang lo mabbalu, tette 7 nappa pasedding pada salama. Iya, labe maneng pa pengelli. Iya. Labe pengelli. Narekko pangoje, narekko pa, ai, de gaga labe. Makanya, nattiang ladde Nabitta matinro te wetturo. Iya. Apalagi narekko pabbere jamaah subuh tauwe, aja lalo talessu matinro. Iya. Itu narekko puraki mabbere jamaah subuh, tudakki cinampa okkoro. Cinampa tudang-tudang muki massikkiri-sikkiri, mangaji-ngaji, ya, sampai masuk waktu isyraq. Iye makkekkue tette 6 liwa 10 menit tamani waktu isyarak. Massempajang sunna isyarakni. Aga nasa Nabitta? Nigi-nigi to massempajang berjamaah subuh, naluru purana mabberjamaah subuh, tudang-tudang, summa qa'ada hatta tatlu'a syamsu. Tudangngi cinampa kuro. Aga napegau massikkiri-sikkiri, maringkaling-kalinga ceramah, aga dari kepaccarama atau mangaji-ngajiwi, lettu mompo matanna essoe. Narekko momponi sipasorong pessi, naluru massempajang duang rakang. Duang rakang naro massempajang. Maka waktu itulah, narekko pura massempajang, maka Nabitta, iye tauwe lolongengngi appalang haji nalolongeng. Jaji nigi-nigi to melo lolongeng appalang haji, appalang haji, tania haji, tapi appalang haji nalolongeng. Magampang ladde, loni mabbere jamaah subuh. Tudang-tudang okoro, mangaji-ngaji dan seterusnya, lettu mompo matanna esso. Iyami narekko matinro kita na haji nalolongeng. Capek mi nalolongeng, rejje. Boromi matanna nalolongeng. Iya. Yang kedua, de nawedding matinro tauwe. Assara lettu issa. Aja lalo gaga matinro assara lettu issa. Nigi-nigi to matinro koro wettuero. Napabbiasa mettoi, napabbiasai. Setiap pura assara matinroi, lo labo essa matinroi. Aga nasa Nabitta, yitu tau itu mappammanarengngi lasa ujangeng. Mappammanarengngi lasa ujangeng. Magai matu narekko tania alena ujangeng, engka matu anakna. Magai de nawedding pemmali adanna torolota. De nawedding matinro tekkuro. Ye, magai pergantian matahari dari gelap ke siang namanya pagi, dari siang ke malam namanya maghrib. De nawedding lennye paringngeranna tekkuro. Ye, aga senna gurutta, pasabatengngi senna. Yasengnge pasabateng, wettunna te massikkiri, wettunna te maddampe-rampe, matinro tosi alena. Ya, de nawedding. Ye. Jadi tengngerangngi ro, napura assara aja lalo tu matinro. Magani ko cakkarudduki, loki lari. Pura massempajang subuh, to cakka, loko lari. Ye. De topa ga tau runtu, ya to lari matinro. Maka dewe anu matinro lari to matinro toi, de pa ga runtu ya. De pa ga loki luppe koro. Ya, loki luppe, loki koro lari. Ya, de to cakkaruddu tu. Iya. Yang ketiga, de nawedding matinro tauwe narekko maccarama tauwe. Aja lalo gaga matinro. Iya. De to gaga matinro. Iya. Teddui ko matinroi. Iya. Iyanatu iya narekko Jumai tu, ai de nengka metto makkatobba. Tas-10 ma menne. Nasaba wissengngi ro ku katobba wae. Nanaliwengngi 10 menne wita tappa haning cipta tauwe. Na makkuni ai matinroni tu. Iko bunga-bunga i cenga mo yolo. Ya, iko mangengngeni cenga, cukuni ai pada salama, matinroni tu. Jadi 10 menne ya tu pakkatobba ka de nakana liwengngi. Lopi tame to jang. Iya. Langsung ke inti. Jangan ada yang bembe, langsung ke inti. Iko pau-pau bala, narekko sidi-sidina. Magi nasaba narekko naliwenni 10 menne, haning ciptani tauwe. Iya, de nagaga, de naga maringkalinga. Iya. Makkuro wita narekko Jumai na magi nasaba pole pasae sibu nalo masiji e jokkani. Matinroi, matakkoi. Pole galunna matakko nalo masiji e, okko toni yawana kipas e. Okko toni sedeppena sewe. Ai, pada narekko akkelo-kelongengngi. Yasani mappattongeng cakkado-kado, ternyata matinro pale. Makkuro wita ko masiji makkekkewe, iye. Taccinampe mi iya. Langsung ke inti. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. Jadi ilalenna kubur aleleta mi. Rajiki mangaji. Iye. Yero engka saba ero makkeda wede je kasiya. Nulle lancar mangaji. Aja nang palancari, tacede-cede tona. Iye, tacede-cede nang baca. Yang penting mangajiki. Makkeda de je ulle ya. Metta mangaji, kapakku iye. Suraga tapala. Suraga kira-kira tapala, kade sura-sura pendek mi ya wapala. Ero sura-sura pendek aga, sura-sura pendek maga. Kade Qul Huwallahu. Iyena tu Qul Huwallahu tapakkoli-koli. Iye. Iko Qul Huwallahu tapakkoli-koli wekka 40 ai. Mettana itu. Lebih ni 100 ayat. Kan eppa ayana itu, eppa ayana surah Al-Ikhlas. Jaji narekko wekka 10 tapakkoli berarti 40. Narekko wekka 20 berarti 80-na. Narekko wekka 100, ai, mega ladde'ni. Iya, bettuanna makku metto miro kemampuanna. Iya, melo kasi magguru buta-butani. Iya, jadi makkuro menurut kemampuatta. Tidak ada alasan bahwa kita tidak bisa mengaji. Iko de tissengi, iya itonaro biasa tengkalinga. Iya, inaro tapakkuling-kuling. Aja tacapa-capa seddi surah. Kadewe, suratu Fatihah je wapa. Inaro tapakkuling-kuling. Iya, inaro tapakkuling-kuling. Nasaba itu tasseddi surah engka maneng kelebihanna. Malah dalam Samudra Al-Fatihah itu, engka kuro, ya, seorang ulama kita B Arifin menulis bahwa satu kali kita membaca suratul Fatihah, angkana itu seperti membaca seluruh Al-Quran. Jadi nigi-nigi tau baca surah Al-Fatihah satu kali, itu pahalanya seperti membaca keseluruhan Al-Quran. Luar biasa itu Fatihah mi tabaca iya. Iya, yang penting pakanjaki berarti tabacai. Iya, tapakanjaki, palang-palang muki. Iya, palang-palang muki baca. Surah Al-Ikhlas, satu kali kita membaca, ta'dilu sulusul Quran. Seperti membaca sepertiga Al-Quran. Narekko wekka tellu tapakko surah Al-Ikhlas, seperti membaca keseluruhan Al-Quran. Jadi, surah At-Takasur. Tiga jasa surah At-Takasur. Iya. At-Takasur itu, ya, Al-Kausar. At-Takasur, Al-Haku. Ya, bukan Al-Kausar ya. Kalau Al-Kausar itu Inna Atena. Kalau At-Takasur, Al-Haku. Ya, Al-Haku. Kalau kita membaca Al-Hakumut Takasur, surah Al-Kausar itu seperti membaca 1000 ayat dalam Al-Quran. Itu kita gere. Sisemmi baca At-Takasur seperti membaca 1000 ayat dalam Al-Quran. Wih, ika betul apalana? Mega memang. Iya. Jaji narekko idi de naga kesempatan kasi magguru, yenaro tapitte-pitte meni sura ero. Iya, magampa-gampangi apala. Iya, nacinampe mi apala, natappa wedding toni mega apalanna. Magi nasaba umur itu makkaro. Iya. Magai nasaba idi maneng ke tabi idi maneng. Pene tu mettaki tuo, peneki metta tuo, pene nakurangi Puang Allah Taala anyameng-nyamengetta, pene nakurangi Puang Allah Taala ancajingetta. Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi afala ya'qilun. Dalam surah Yasin itu, makkeda Puang Allah Taala, nigi-nigi to pamettai tuo, nigi-nigi pametta tuo, palampe umurna, nakurangi Puang Allah Taala ancajingetta. Jadi peneki metta tuo pada nakurangi Puang Allah Taala nyameng-nyamengetta. Iya. Apalagi narekko engkani kodena Puang Allah Taala. Itu Puang Allah Taala de teppa nala nyawata, nalengi kode yolo. Iya. Iju Puang Allah Taala tu namasemi to jatanna. De nateppa nala nyawata, tapi nalengi yolo kode. Narekko engkani kode ero, apa ngattani? Tega yaseng kode? Kodena Puang Allah Taala, tabe di manengi. Engka tu kodena Puang Allah Taala, narekko macawe'ni, nala Puang Allah Taala taro-tarona. Macawe'ni malakal maut. Aga kodena ero? Nomoro siddi asyaibu. Narekko maputeni gemme'ta. Narekko maputeni weluatta, kodena Puang Allah Taala itu. Kade macawe'ni tu mati tu. Macawe'ni malakal maut tu. Iya. Makanya tabe di iman narekko maputeni gemme'ta, ya, akkeda memengni macawe'ni. Ya, macawe'ni. Iya. Makanya narekko to maccamming, aja natappata bawa teita. Tatangngate ri asiana tappata. Iyaro weluatta ro. Engka sahabatku iya makkeda, "Wae, tania je bawa weluakku mapute, namo janggo ko mapute tona e." Kade ka macawe'ni tu mate. Iya. Macawe tu engka malakal maut. Agapi nomoro dua, iyanaritu al-i'lalu. Kodena to Puang Allah Taala. Yasengnge al-i'lalu, uppanna-uppanna engka to pura tudang, naluru tatto, namoni uttuna. Uppanna-uppanna moni uttuta narekko puraki tudang make, engka matu moni, kode itu. Kodena Puang Allah Taala itu. Kade tabe, macawe-cawe ni tu, mangka malakal maut. Iye. Agapi yang ketiga, taghyirus sam'i wal basar. Narekko tappinrani pakkitatta, tappinrani parengkalingatta, narekko massalawani pakkitatta, mataru-taruni do ciritta, kodena tu Puang Allah Taala itu. Kodena Puang Allah Taala, kade macaweni. Macaweni tu engka malakal maut. Caweni. Agapi yang keempat, al-imradu. Narekko cedde-cedde malasasi. Cedde-cedde malasasi, malanggani puskesmas. Uppanna-uppanna malanggani puskesmas, engkana Doktor Halinel malangganang, macaweni tu. Iye, macawe ni. Akkeda memani engkani. Engkani kodena Puang Allah Ta'ala. Iye. Idi maneng ki hadire. Narekko nakodeni Puang Allah Ta'ala makkaro, na depa to mainge, weh. To buntu-buntu tongenni itu. Engkani kodena Puang Allah Ta'ala makkeda macawe ni, appanguju ni, macawe ni pole. Na depa to mappanguju, weh, engkani pengumuman makkeda macawe ni jokka kappalae. Macawe ni jokka otoe. Na de tappanguju, sisenneng ka kappala engkani otoe. Kada we, nappa ka melo dio yai. Nappa ka melo, ai dena, laba ni tawe. Jokka maneng ni tawe. Iye. Artinya adalah idi manengngi Allah memberikan waktu sebanyak-banyaknya, waktu sebanyak-banyaknya untuk melakukan kebaikan persiapan. Makanya persiapkan mulai sekarang ini. Jangan biarkan kesempatan lewat begitu saja. Engka tu pasanna torolota. Makkeda pasanna tomatoatta, kalaki. Aja lalo muakkada matu pi muonro mammatu-matu. Aja muakkada baja pi degaga pajana. Aja muakkada sangadi pi sangadi nappai. Aja muakkada mempa pi mulempa sajuremmu. Onro mokko mammatu-matu, napole marakkae, naiya makkalu. Artinya di maneng ki hadire, nigi-nigi tu simata mammatu-matu, mappattanjeng-tanjeng, ai, iyana tu to saju, saju matu cappa'na itu. Engka sahabatku iya. Iya. Yang namanya sahabat atau sipoji, iya. Ketika menjelang pensiun, wettunna macai pensiun, engkai nollika. Kade Pak Mus, ya kita bincang-bincang dulu. Kada iya makkuki Pak Mus, macawe na pensiun. Arua mani uleng. Iya, dena genna sitaung. Iye matu ya narekko pensiunna ya, pokokna masiji mani matu. Iye matu narekko pensiun ya melo na rajin mangaji. Pokokna matu narekko pensiun melo na agama mani melo urusu. Ammekko-mekko ka cinapa mengkalinga. Kada ya salah itu, Pak. Salah. Iye. Pikku dia sesala. Miga seddi to mesio bicara-bicara, nappa naka to passala ka, naka salah itu, Pak. Iye. Yero idi 8 bulan lagi baru pensiun. Iye, 8 bulan ini. Matu narekko pensiun, nappiki melo mattongeng-tongeng, kadena ro. Mettongeng-tongeng na matu koro. Iyero iya ero. Pura memang gi sijanci malakal maut. Makkeda pensiun pi matu na to mate. Kada iyo di. Nah. Magani ko de narapi matu pensiun na to mate. Napi 2 puleng i, 2 puleng makkuke. Nanti 6 pi uleng na pensiun ta na to mate. Magani de na to mattongeng-tongeng. Wah, iyo di. Wah, melo ti pale attongeng-tongeng makkuke. Kalau saya Pak mulai sekarang ini, mappamula makkuke, jangan menunggu pensiun. Aja tatanya leta pensiun, mappamula makkuke. Tattongeng-tongeng memeni makkamala. Iya, attongeng-tongeng meni. Kada melo tu pale, melo tu pale to mattongeng-tongeng. Iye. Siruntuka serena esso ye, iya makkutoba kuro masiji, narosa balena panitia masiji, engkani kasi makkadera. Tuo mopi, depa namate, makkadera mani massempajang. De nulle jokka jena. Iya, de nulle. Hadirin jamaah takziah yang dimuliakan Allah. Selanjutnya, makkeda kuburu'e, ana baitu zulm, iya tu nasengnge adalah tempat yang gelap. Onrong mapetta kapa. Bayangkan narekko degaga lampu ye, degaga lampu kue. Nappa mabbicara ka e, maka kira-kira perasatta. Iya, de makanja perasaanku, iya, idi makkoto nasaba engka suara. Engka suara degaga rita tau. Iya. Itu perumpamaan ketika gelap. Narekko degaga lampu. Iya. Apalagi alaletami. Alaletami. Degaga oni-oni. Petta kapa alaleta, maka kira-kira perasatta. Makanya makkeda kubur, bawa memeng no lampu ko lino. Masuk dalam kubur, alaki lampu e. Alaki lampu. Degaga onrong mala lampu kecuali ko lino e. Tega yaseng lampu ko lino e? Lampu ko lino e, pakanjakiwi sempajang perlutta plus pakanjaki sempajang sunna'ta. Tabe di maneng e. Mega tu to sempajang perlumi napakanjaki. De najampaki sempajang sunna'e. Ya, biasa engka tau makkoro. Magi de to massempajang sunna, kada ka sunna mo. De napahangi. Yero yasengnge sunna, okkomi tu lino makkadaki sunna. Tapi di padang mahsyar nanti itu dicari. Leisappa maneng matu sempajang sunna'ta, magai. Taparajanga dampai. Mega tu tau, iye mani namainge pura mani mallakkai. Minta maaf, Kak. Iye mani nassempajang pura mala mage, mitau ku lakkainna. De muassempajang lo calla ko tu umpamanya. Iya. Putus e. Mega tau purani mabbene nappa massempajang magi. Metau ku benena. Kade bapakna, iya passempajang katu iya, kade massempajang iya. De tu. Artinya adalah gara-gara metona ku benena ero, artinya massempajang ni kasi. Magani ero sempajanna wettunna anak dara. Maga sempajang wettunna kalolo, magani kira-kira. Yenaro matu kepada mahsyar, narekko iparessani tauwe, aganna yolo iparessa, sempajang perluna yolo iparessa tauwe. Iparessa, iye tauwe iye. Mega sempajanna. Bangka-bangka. Iye. De nassempajang wettunna kalolo, wettunna anak dara. Itu si ye. Ai, biasa mo massempajang tapi allepperemi. Atau kata massempajang ramalangi bawang. Jadi seluruh salat ini sempajang perluna iparessani. Makkedani Puang Allah Ta'ala, "Ya malaikati, e malaikatku, paressa sempajanna." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "E Puang, purani uparessa sempajanna." Magamo sempajanna? Ye tauwe ye mega sempajanna de napura napegau'i. Ye, wettunna kalolo, wettunna dara. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Unzuru min tatawwu'in." Ite sempajang-sempajang sunnana. Engka moga sempajang sunnana? Ite, oh, wettunna ramalang rajin mo mattarawe. Rajin massempajang tarawe. Rajin lo massempajang alleppereng. Iye, rajin. Engka mo iro. Makkedai Puang Allah, ale sempajang sunnana, atteppang ko sempajang perluna. Iye. Yang menjadi masalah nagi. Narekko engka to de najampai massempajang sunna. Iye, na mega bangka-bangkana. Iye, mega bangka-bangkana. Apalagi tabe idi makkunrai, biasa erengnge cuti siminggu natambai. Iye, natambai. Engka lalo runtu biasa, magi je to lari tu, kedui. Dipa wassempajang assara. Padahal purani issa. Wallupai naseng massempajang assara, onroi gana tamu. Mappabbotting kasi. Pura mani massempajang, pura mani tengnga benni nappa kalari-lari. Kuwe wallupai massempajang assara onna. Wallupai toni massempajang mangribi. Magani ku makkuro sempajang naro, sempajang aga nasenna? Iya. Artinya adalah, iye maneng nagi sempajatta ye, sempajatta ye, yenaro matu iparessa yolo sebelum diperiksa amal-amal yang lain. Makanya tabe di maning. Narekko makanja sempajang parlutta, makanja sempajang-sempajang sunnatta, insya Allah, yenaro matu mancaji lampu ilalenna kuburutta. Tentunya narekko macakka kuro manyameng toi pappeneddinta. Jamaah takziah yang dimuliakan Allah, masih banyak lagi yang lain. Nalo kuburu e meloki kuro macakka ro, meloki engka appita dan seterusnya. Makanya persiapkan amal selagi kita masih sehat. Magai nasaba itu narekko malasani to, ih, makani rejjing. Iye, makani rejjing narekko malasa, apalagi narekko matoani. Narekko matoani tu makanja asa sempajatta, massempajanni, tapi de tu nulle sukkue. De nu sukkue. Yang kepala-kepala enam itu narekko kepalana i, biasa nulle makanja rokokna na. Iku sujui mapeddi ulunna. Iya, iku tu napeddi anrokena, mapeddi aluruna. Mega na, mega na darekena. Iya. Engka ero toliwe massempajang. Iya, uko sidappiku. Biasa uperhatikan narekko roko iyai cedde bawa, makkue je. Iya. Jadi kubure massempajang, massempajang subuh. Biasa ka maccurita maka, de garo nengka ni passa-passa letaro pakanja-kanja ke batti taroko. Bottoni passa-passai. Kade bapak pura mo passa-passa, tapi munyi pakkitakku. Meridi pakkitakku purana. Saba lupasse roko, upasse nasaba melo ka palempui. Tapi nasaba anu de nawedding pallempuna-lempuna, biasa makale pappeneddikku, de kajana. Aja na tapassa leta, tudanni aga. Iya, tudanni, aja na tatettokku mani. Maga nasaba narapi toni wettunna. Iya, kepala-kepala meloni kepala tujuh. Iya, alhamdulillah, iya, pas dia mau masuk kepala delapan dia meninggal. Tabe di maneng ki hadirin, biasa tu engka to macawa-cawa. Kallolo macawa. Kade we anu kasi, to narenre majeje, na lo masiji, lo masiji. Ana kata jammui. Tajammui. Iko narapi ko matu makkoro, makko to koro matu kadamu. Aja lalo muellele to matu makkede, toli mattakka mana, toli maga mana. Wi, tajammui. Iko malampe umuru makko to koro matu. Makanya aja lalo idi malolo umurutta e, tacawa-cawa kasi to matoe. Iya, kade toli melo mani rende toli mana. Iko malampe umurutta makko to koro matu ro. Hadirin jamaah takziah yang dimuliakan Allah, pesan terakhir kepada keluarga yang ditinggalkan. Kepada keluarga tinggalkan alena almarhum ini, ya, alena Bahruddin, sekarang ini berada dalam barzah. Ye. Melo itu simata ingerrang. Melo i teppu-teppu senna. Melo yello doangi. Magai, narekko mate tauwe, melo kasi yello doangi. Makkeda Nabitta, "Al maitu fi qabrihi kal gharikil mugawwis." Itu narekko mate tauwe, pada narekko tallemmo okko tengngana tasi'e. Melo i wata, melo i simata yello doang, melo i ingerrang. Narekko ingerrammui, yello doangemmui, engka tu kasi bennengngi weddingngi lesu pemeng ku lino i, engka kasi matterima kasih, terima kasih banyak, Nak. Terima kasih banyak, sahabatku. Terima kasih banyak, sinna paddimonriku. Engka moko mengngerrang, engka moko melo matterima kasih ladde kasi. Makanya nawala tu Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi to rajin melo doangi palliyolona, insya Allah narekko mate bajana sangadie, engka to to paddimonritta melo doangki. Makanya narekko to pura massempajang, puraki melo doang, aja yolo to masija tettong. Ingerrangi yolo to matoatta, ingerrangi indo'ta, ambo'ta, ingerrangi neneta, ingerrangi gurutta. Tello doangi yolo, nappaki lisu ko bolata. Magai, bajana sangadie, narekko idi si mate, engka tu matu sahabatta, engka tu matu anakta, engka tu matu eppota melo doangi, magai, itu Puang Allah Ta'ala mappasiwale, temmappasilennereng. Oleh karenanya kepada seluruh keluarga yang ditinggalkan, aja tapaja melo doangi alena almarhum ini, mudah-mudahan insyaallah engka alena almarhum iwereng anyameng-nyameng ilalenna kuburu'na. Mari kita bacakan Suratul Fatihah. Kita niatkan pahalanya kepada alena almarhum Baharuddin Billanti. Mari kita bacakan Suratul Fatihah. Kita niatkan pahalanya kepada almarhum. Kemudian setelah itu kita akan doa bersama. Mari kita mulai. Ila hadratil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ila ruhi Baharuddin Billanti fil kubur. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mari kita berdoa. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala khatamil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa afihi wa'fu anhu. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa afihi wa'fu anhu. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa afihi wa'fu anhu. Wa akrim nuzulahu wa wassi' madkhalahu waghsilhu bil ma'i was salji wal barad wa naqqihi minal khataya kama yunakka thawbul abyad minad danas wa badilhu daran khairan min darihi wa ahlan khairan min ahlihi wa qihi fitnatal qabri wa min azabin nar. Allahumma ya Allah, ampunilah segala dosa dan kesalahan almarhum ya Allah. Allahumma ya Allah, terimalah seluruh amal kebajikan, amal kebaikan ibadahnya semasa hidupnya almarhum ya Allah. Allahumma ya Allah, berikanlah kesabaran dan ketabahan kepada seluruh keluarga yang ditinggalkan almarhum ya Allah. Allahumma ya Allah, terangilah kuburnya ya Allah, luaskanlah kuburnya ya Allah, jadikan kuburnya sebagai taman dari taman-taman surgamu ya Allah. Allahumma ya Allah, kami yang masih hidup ini istiqamahkanlah dalam kebaikan ya Allah. Matikanlah kami dalam husnul khatimah ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Ya Allah, berikanlah kami kebahagiaan di dunia, kebahagiaan di akhirat. Jauhkanlah kami ya Allah dari siksaan api neraka. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih atas segala perhatiannya. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wabillahi taufiq wassadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.